Ur zel war lizer keloï splon gant Juliette Cabasso-Roger. Salut dehol ar mizman so be traoù newe e bet da gazetennerien, kroet ebe d'an observatour gal war ar gourdrouzou ene bar Frankis keloï, an Nofalp e galek. Petere ar pal vit an arselvament, Juliette. E bal e renabli pep-tra a c'hoarvez e France a halfe lakad en arvar frankiz a c'hazeteni. Da larede, gourdrouzou, argadou, gwaskou en diabarz a c'hazetenou, pe c'hoaz procesou dirag ar justice. Pep-tra vo notenet gant an arselva. A chonjmat o peus deus ar pez zo a be c'hoarvezet gant Inès Leraud pe Morgan Large, a zo kazetenerezet a zo be gourdrouzet a blamour do labour war an agroboued e Breizh. A penaos vo en rol da ar gourdrouzouze justoir. Labouret zo bet evit ma fait deus un nosti gwez da gonta pet gourdrouz ave bep bloa, me ye nosti gwez da renka ane. Larede zo bet renablet seitek doare gourdrouz disanvel. Pepini vo neuze gwireket gant ur strolat labour evit ma fait sur deus an titourou vem banet. A pep-tra vo skrivet en un diel digor d'an ol, bep bloa, ave fait kassedie da guzul Europa. Ar paleie ve fez skleror micher ar gazetennerien, evit ma halfe ar geodedourien kompren penaos e ar jeu ar vicher a perag e c'hall beza diez labourat. A pouezus kenan neuze ve fet tud an inke gazetennerien o kemer perz en arzelvament. Gazetennerien-ezet splant deus kemer perz bar ar jeuze, penaos e ya an tro en drou. Just a war be ganet ar aktrez tampedan meur bloasso hag e be dijinet gant kazetennerien splant et touez rewal nugen bennak deus France a bez o labourat evit mediaioù disanvel hag gant an ol oa mem sentiment da larede e ya var vasat ar gourdrouzou var gazetennerien hag ema en ar var frankiz ar helaoui. Neuze bremañ zo nanterkant den bennak a zo tro dan arselvament hag evit en ober zo be kroet ur gevredigez mod lezen 1901 gant kazetennerien keodedourien a kevredigezhou hag emer pers. A neuze an diel genta gret gant an arselva vo gortozet evit pen kenta ar bloa daouvil pem var nugen. Koumanantit da lizer keloï ar media enklas ket dizalc'h war splant pik org.